Formaggio di... 5. Occhio. Occhio. Arbitro, la tecnica! Sì, sta cavando, eh. Ho visto anch'io che ci sono tanto. Comunque era lampante. Sì, gioia. Dai! Dai, San Biagio! Che testa! Non vale la pena! Vale la pena, Leo. Dai, dai, questa non ci fa perdere, dai. Dai, San Biagio! Fatti sentire. Ma va, va. Matteo, lungo linea, Matteo, lungo linea. Lungo linea, Matteo. Giorgio! Bravo Davide! Tieni Matteo, dai, duro! Dai Matteo, tieni duro! Là, là, ragazzi, dai! Ora, mio amor. Dai che finimo. Rischia, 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 Roberto. Rischia, rischia.